Við ætlum að rifja upp hérna gamalt gott hérna. Já. 1700 vindstig. Já. Sko, þú áttar þið á því að þetta í raunni sko 48.800 metra á sekundu. Það búið að reikna þetta. Ertu búin að vera, ertu búin að liggja yfir útreikningum já, já. Með veðurfræðingum? Já, nei, ég var, fekk mig gömlu reikningsbókina og svo ég búin að vera að skrifa, þú veist, og margfalda á allt. Já, bara pí og eitthvað. Já, þetta eru 48.800 metrar á sekundu. Já, það er svo vissi. Eigum að bæta takt á lagi? Eigum við þá að breyta textanum, skilurðu, hérna í... Fyrsta kampak og 48.744 metra á sekund. Þetta er einhverju, þetta lengi lagið kannski 34 mínútur. Það getur verið. Hrokkar það svolítið. Hrokkar það svakalega. Heyrðu. 2, 3. Smá skrýtna ferð Myndur innan kvíslað að mér Viltu sjá það sem enginn sé Sjáðu ég er sólin svo björn Sjáðu ég er sindrandi högg Skóur innan gljóir sem guð Taktum mig svo langt sem Hann hefur nú sýnt mér að